A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo gapv zunv buangh doic norm-norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi oix borqv jienv jiex daaih mbuo norm-norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc yiem Da'yietv Ko^lin^to orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Da'yietv Ko^lin^to se dongh Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic benx waac-dauh taux jiu-baang caux njaaux dongh jiu-baang maiv bieqc hnyouv fai maaih waac-naaic nyei dorngx. Liuz nor mbuo yaac hiuv gorngv naaiv buonv Ging-Sou se longx haic nyei Ging-Sou, dongh tengx mbuo haih mengh baeqc taux jiu-baang nyei jauv hnangv haaix nor haih zueih yietv zueih nyeic nyei ndau wuov zoux yiem jiu-baang nyei gong fai yiem jiu-baang mbenc sic nyei jauv. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux, se gorngv maiv hnamv mienh ziouc hnangv haaix nor. Se gorngv maiv hnamv mienh ziouc hnangv haaix nor. Ndau wuov mbuo mangc Ging-Sou orqc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor bun mbuo koi ndau wuov Ging-Sou orqc, yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang, da'yietv mingh taux da'faam yiemc orqc. Yiem naaiv 13 zaang mbuo oix gorngv camv nzunc nyei orqc. Liuz nor, mbuo oix jiez gorn ih hnoi yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Se oix gorngv norm hoc-dauh se, se gorngv maiv maaih hnamv ziouc hnangv haaix nor. Yie oix doqc orqc yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei, yaac hnangv nqaapv cau zeiv mbui caen caen wuov nor. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. Da'faam yiemc orqc. Se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo gueic njiec meih nyei nza'hmien, jouh kaux meih, bangc meih nyei qaqv, meih nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Ei jienv Ziouv ganh laengz gorngv Singx Lingh oix tengx yie mbuo porv mengh Yesu njaaux nyei waac, caux joux-joux waac, caux Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux yie mbuo baamh mienh nyei jauv se hnangv haaix. Ih hnoi yie jouh meih, tov meih korv-lienh bun yie mbuo haih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc oc. Gunv jienv yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx joux-joux dongh yiem Ziouv daaih weic haih tengx duqv mienh muoz-doic haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz, liuz haih dorh daaih longc yiem ganh nyei nza'hmien buonc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux jiu-baang se Giduc nyei sin. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux Jiu-baang se beiv hnangv Giduc Yesu nyei sin, maaih ziex nyungc gapv jienv, yaac maaih ziex nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun yiem Singx Lingh nyei zingh nyeic daaih taux yietc zungv mienh muoz-doic, weic longc ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang fai ceix Ziouv nyei jiu-baang. Mbuo buatc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih zingh nyeic camv nyei, zeiz nyei fai orqc? Maaih zingh nyeic camv haic mv baac jiu-baang bungx ndortv yietc nyungc dongh dingx laaih mingh, se hnamv nyei jauv. Jiu-baang maaih zingh nyeic, longc zingh nyeic zoux camv cuotv yiem jiu-baang, mv baac maiv maaih hnamv nyei jauv cingx daaih zoux bun hnangv nor, jiu-baang maaih la'nyauv, zoux bun jiu-baang maaih fiuv-nzaeng fai maaih maiv dongh diuc hnyouv nyei jauv. Zoux camv nyungc gong maaih wuonh zaang yaac maaih, maaih zingh nyeic camv nyei mv baac maiv maaih hnamv yiem jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux Baulo sai-diex cingx daaih gorngv nuqv jienv njaaux taux jiu-baang hnangv haaix nor zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc, fai hnangv haaix nor longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yiem Singx Lingh daaih. Cingx daaih jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem 12 zaang gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic maaih camv nyungc nyei mv baac setv mueiz 14 zaang yaac fih hnangv nyei gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mv baac mbu'ndongx qangx nyei zingh nyeic se gorngv taux hnamv nyei jauv. Weic naaiv bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh maaih nyei zingh nyeic fai Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic, hnangv haaix nor longc hnamv zorpc jienv dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo maaih hnamv nor, mbuo longc zingh nyeic ziouc haih ceix jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc yiem 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Maiv gunv mbuo maaih zingh nyeic camv, maiv gunv jiu-baang maaih zingh nyeic camv nyei yiem Ko^lin^to Zingh, mv baac ninh mbuo maiv maaih hnamv, ninh mbuo bungx ndortv dingx laaih mingh nyei hnamv. Ninh mbuo hnamv taux longc zingh nyeic nyei jauv, gorngv haaix dauh maaih zingh nyeic zoux haaix nyungc, zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac liuz hnangv nor, mv baac maiv maaih hnamv cingx daaih zoux bun jiu-baang lunc, cingx daaih zoux bun jiu-baang maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo yaac hnamv taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Lengc jeiv mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei zingh nyeic mbuo mouz laanh mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc Singx Lingh nyei zingh nyeic ei Ging-Sou dorh fai maaih hnamv longc zingh nyeic. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Yie oix doqc yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc gorngv, Hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv bun cing se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang doic oix zuqc maaih hnamv yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Weic naaiv bun cing haaix dauh dongh benx Giduc mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc maaih hnamv benx gorn yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc maaih Ziouv nyei hnamv weic zuqc mbuo zipv naaiv nyungc hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac weic haaix diuc jiu-baang maiv maaih hnamv? Weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv ninh mbuo kungx hnamv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic gauh camv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih zoux bun ninh mbuo longc zingh nyeic liuz maaih fiuv-nzaeng fai maaih ceng-hlo nyei jauv, cingx daaih zoux bun jiu-baang maiv haih maaih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux jiu-baang, haaix zanc jiu-baang mienh muoz hnamv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic gauh camv taux Tin-Hungh nyei hnamv, fai longc maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, wuov norm jiu-baang fai wuov deix jiu-baang mienh muoz maiv haih dongh goih, maiv haih dongh diuc hnyouv fai maaih ceng-hlo nyei jauv cuotv daaih yiem jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv maiv maaih hnamv ziouc hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, ih hnoi oix bun mbuo mangc taux i norm hoc-dauh longc jienv se gorngv mbuo maiv maaih hnamv ziouc hnangv haaix nor. Da'yietv nyungc se gorngv mbuo maiv maaih hnamv ziouc maiv zic zinh aqv. Naaiv se longc jienv. Baulo sai-diex ninh gorngv se gorngv mbuo maiv maaih hnamv, mbuo ziouc maiv zic zinh aqv. Yiem da'yietv yiemc gorngv, se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei, yaac hnangv ndau nqaapv cau zeiv mbui caen-caen wuov. Se gorngv mbuo maiv hnamv mienh, se maiv zic zinh, maiv gunv meih haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen maaih lungh ndiev mienh, baamh mienh dongh mbuo gorngv waac yiem naaiv baamh gen ziex cin nyungc waac, dongh maaih eix leiz mbuo mienh haih bieqc hnyouv. Maiv gunv meih haih gorngv mbu'ziex nyungc waac yiem naaiv baamh gen, dauh baav maaih zingh nyeic gorngv waac longx nyei orqc, maaih ziex nyungc waac dongh haih gorngv, mv baac maiv zic zinh aqv, se gorngv maiv hnamv mienh. Liuz aengx Baulo diex aengx hnangv nor gorngv, maiv gunv haih gorngv fin-mienh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fin-mienh nyei waac se maaih nyei orqc. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv gunv haih gorngv fin-mienh nyei waac. Maaih ziex dorh mienh a'hneiv haic, gorngv ganh haih gorngv ganh nyungc waac. Ei Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv ganh nyungc waac se benx baamh mienh nyei waac, dongh yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh gorngv nyei. Orqc, naaiv se ganh nyungc waac, mv zeiz dongh mbuo hlo daaih nyei waac. Liuz ganh nyungc waac naaic yaac aengx gorngv taux fin-mienh nyei waac. Dongh wuov gorngv taux Singx Lingh bun zingh nyeic mbuo haih gorngv ganh nyungc waac. Naaic se maaih i nyungc ganh nyungc waac. Ganh nyungc waac se benx mingh duqv gorngv benx baamh mienh gorngv nyei waac yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev mienh gorngv maaih eix leiz nyei waac, dongh mienh haih bieqc hnyouv, yietc norm guoqv yietc norm guoqv fai yietc fingx mienh yietc fingx mienh nyei waac. Naaic yaac se ganh nyungc waac. Liuz aengx gorngv ganh nyungc waac se benx fin-mienh nyei waac, dongh mbuo baamh mienh maiv bieqc hnyouv, mv baac benx fin-mienh nyei waac. Se gorngv maaih zingh nyeic hnangv naaic gorngv naaiv nyungc waac, mv baac se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv hnamv mienh nor, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Baulo gorngv maiv zic zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mienh maaih zingh nyeic haih gorngv ganh nyungc waac? Maiv haih ceix jiu-baang, maiv zic zinh eix leiz. Mbuo maaih nyei zingh nyeic maiv haih tengx jiu-baang, maiv haih ceix jiu-baang, se maiv lamh longc, se maiv zic zinh, maiv maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic mouz deix se weic oix ceix jiu-baang fai ceix mienh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih la'nyauv? Weic zuqc maaih mienh gorngv ganh nyungc waac, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh, ninh mbuo gauh maaih sienx fim, ninh mbuo gauh longx ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo haih gorngv ganh nyungc waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei gorngv, maiv gunv mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, maiv gunv benx lungh ndiev mienh nyei waac, maiv gunv benx fin-mienh nyei waac, mv baac se gorngv meih maiv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh fai hnamv mienh weic oix ceix Ziouv nyei jiu-baang nor, meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei yietc zungv naaic se hnangv haaix nyungc? Mborqv lorh morng morng nor, hnangv nqaapv caux zeiv, mbui caen-caen maaih hnyouv eix leiz, maiv maaih eix leiz fai maiv maaih mueiz, maiv haih tengx mienh, kungx la'huotv mienh, hoic mienh fai la'huotv hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei mouz deic weic bun Singx Lingh nyei zingh nyeic mbuo sienx Giduc mienh nyei maengc se weic oix bun mbuo longc naaic ceix jiu-baang fai ceix mienh. Mbuo hnangv haih longc zingh nyeic ceix mienh se oix zuqc maaih da'yietv maaih hnamv yiem mbuo nyei hnyouv jiez gorn, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei mienh nyei gorn bun cing mbuo oix zuqc longc zingh nyeic ei Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv maaih hnamv ziouc maiv zic zinh aqv. Yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv, se gorngv yie maaih zingh nyeic douc haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv maaih zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, haih mengh baeqc yietc zungv dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv bieqc hnyouv. Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih wuonh zaang camv nyei, maaih sienx fim henv, zungv haih heuc mbong tuix duqv. O, naaic se longx haic zeiz nyei fai? Naaic deix zingh nyeic za'gengh longx haic. Mv baac se gorngv maiv maaih hnyouv hnamv mienh nor, naaic deix zingh nyeic se maiv zic zinh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv, haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem jiu-baang? Haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaiv? Se hnamv mienh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, norm-norm jiu-baang maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv maiv hnamv mienh nor, ziouc maiv zic zinh aqv. Maiv gunv meih maaih zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic, haih gorngv ganh nyungc waac, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, maaih sienx fim ndongc haaix henv, haih douc Tin-Hungh nyei waac, haih gorngv mbiaangx yaangh nyei sic, mv baac se gorngv maiv hnamv mienh nor, se maiv zic zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax. Mbuo zuqc hnamv longx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei za'eix se mv zeiz oix bun mbuo hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, fai mbuo maaih haaix nyungc wuonh zaangh. Mv baac bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, liuz bun mbuo longc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc hnangv naaiv gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mienh muoz-doic, aengx doqc nzunc oc. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Yo^han se Yesu nyei sai-gorx. Ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac benx nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac. Ninh bieqc hnyouv gorngv hnamv mienh se benx longc jienv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Baulo sai-diex yaac fih hnangv nyei mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh yaac nuqv jienv mbuox jiu-baang doic gorngv, oix zuqc hnamv mienh. Maiv gunv maaih zingh nyeic camv nyei, mv baac se gorngv maiv hnamv mienh nor maiv zic zinh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux hnamv nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Tin-Hungh jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Weic naaiv hnamv se longc jienv jiex yiem jiu-baang gu'nyuoz. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Bun cing gorngv ih hnoi meih hiuv duqv Yesu, ih hnoi meih laengz nyiemc gorngv meih se Giduc mienh, meih maiv haih maiv maaih hnamv. Meih oix zuqc maaih hnamv yiem meih nyei hnyouv, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Weic naaiv se gorngv maiv maaih hnamv, ei da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv, maiv zic zinh aqv, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, mbuo nyei hnamv, mbuo zoux nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc, fu-sux Tin-Hungh ndaamv ziangh hoc fai wuov zoux ganh nyungc gong, zoux fu-sux Tin-Hungh fai maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei yietc zungv, fai mbuo maaih nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo, yietc zungv dongh mbuo maaih, mbuo longc weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Da'nyeic, se gorngv maiv hnamv mienh ziouc hnangv nor, yiem da'faam yiemc, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'faam yiemc gorngv, se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se haaix nor? Se maiv tengx yie duqv longx. Yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv hnamv mienh nor ziouc maiv tengx mbuo duqv longx. Mbuo zoux nyei yietc zungv yaac maiv haih duqv longx, maiv haih ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Maiv gunv mbuo zorqv ganh nyei ga'naaiv jiu bun mienh jomc mienh, maiv gunv mbuo maaih hnyouv zoux kuv sic tengx mienh jomc mienh, mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo a'hneiv tengx mienh, mv baac hnangv nor, maiv haih tengx duqv mbuo ganh, fai maiv haih duqv longx. Tin-Hungh maiv zipv, weic zuqc mbuo maiv maaih Ziouv nyei hnyouv, maiv Ziouv nyei hnamv. Mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen maaih ziex dorh mienh yiem naaiv baamh gen zoux kuv sic, mv baac ninh mbuo zoux nyei kuv sic maiv haih tengx ninh mbuo duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei njoux en ndaangc. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoix yungz daaih maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc liuz, mbuo zoux nyei jauv biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv cuotv tengx mienh jomc mienh, se benx Tin-Hungh a'hneiv zoux nyei jauv, weic zuqc mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, maiv gunv ninh zorqv ganh nyei maengc fungx ga'naaiv fungx bun mienh jomc mienh, fai maiv gunv ninh bun mienh jiu ninh nyei sin buov guangc mingh, mv baac se gorngv ninh maiv hnamv mienh nor, ninh se haaix nor? Yietc zungv ninh zoux naaic se maiv tengx ninh duqv longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo laengz daic weic ganh dauh, mv baac se gorngv maiv maaih hnyouv hnamv mienh nor, maiv haih tengx duqv haaix nyungc mbuo. Yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Naaiv se Baulo sai-diex gorngv nyei zingh ginx waac, yaac bun jiu-baang Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mengh baeqc yaac bieqc hnyouv gorngv, maiv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc longx nyei jauv, a'hneiv siev ganh nyei maengc weic Tin-Hungh fai weic ganh dauh, oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh cingx daaih bun mbuo zoux nyei deix jauv maaih jaax-zinh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv haih hnamv mienh, bun cing wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz dongh baamh mienh gorngv taux nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se benx yietc liuz ziangh jienv nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo maaih naaiv nyungc hnamv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ko^lin^to se gorngv taux tengx jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor longc zingh nyeic. Baulo sai-diex gorngv taux hnamv yiem fapv jienv mbu'ndongx qangx gorngv taux zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic. Weic naaiv jiu-baang se gorngv maiv maaih hnamv longc zingh nyeic dongh Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic nor, maaih ceng-hlo, maaih zoux maux, maaih mueic jieqv fai maaih maiv horpc fim dongh eix nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo longc Singx Lingh nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, wuov laanh mienh ziouc hnangv nor longc zingh nyeic haih ceix duqv ganh dauh, longc Singx Lingh nyei zingh nyeic haih ceix Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv yaac se gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix fai mouz deic dongh bun zingh nyeic jiu-baang mienh muoz-doic. Jiu-baang se Yesu Giduc nyei sin, maaih ziex nyungc zingh nyeic, maaih ziex nyungc gapv jienv liuz maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic camv nyungc weic longc ceix Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv, haih longc zingh nyeic fai Singx Lingh nyei zingh nyeic ceix jiu-baang duqv, se oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv hnamv mienh, da'yietv mbuo maiv zic zinh aqv. Da'nyeic, mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh, fai maiv haih tengx mbuo duqv longx. Hnangv Baulo sai-diex gorngv naaiv buonv Ging-Sou nor. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se Tin-Hungh nyei singx dinc. Jiu-baang se Yesu Giduc nyei sin. Weic naaiv hnangv haaix nor haih ceix Yesu Giduc nyei sin fai jiu-baang mienh muoz nyei maengc, se oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh fai hnamv Ziouv nyei jiu-baang liuz longc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic weic laanh ceix laanh, laanh ceix faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo seix hnamv mangc gaax. Ih hnoi mbuo longc nyei zingh nyeic, mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai? Ih hnoi mbuo maaih zingh nyeic zoux haaix nyungc yaac baac dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo oix zuqc faix fim yaac zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo longc zingh nyeic maiv gunv gorngv ganh nyungc waac fai ni, maiv gunv zoux mbuoqc horngh nyei sic fai ni, maiv gunv zorc baengc fai ni, maiv gunv haih tengx mienh daux gaux baengc longx, fai haih ndau wuov gorngv ganh nyungc waac, fai haih maaih zingh nyeic ziex nyungc zunc mienv, zorc baengc, zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih gorngv ganh nyungc waac, naaiv deix yietc zungv zingh nyeic. Mbuo oix zuqc naaic mbuo ganh gorngv, mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv nyei jiu-baang nyei fai? Mbuo longc nyei zingh nyeic maaih hnamv nyei fai? Mienh muoz-doic aac, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, weic naaiv mbuo cingx daaih haih longc Ziouv nyei hnamv longc nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo maiv hnamv mienh nor, mbuo longc nyei zingh nyeic, ei Baulo fai ei naaiv yiemc Ging-Sou se maiv zic zinh aqv, yaac maiv haih tengx mbuo duqv longx, maiv haih ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, zuangx Iu-Mienh jiu-baang duqv ceix faaux, se weic zuqc Giduc mienh jiu-baang mienh muoz-doic longc zingh nyeic ei jienv Tin-Hungh dorh, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, longc nyei zingh nyeic, ziouc haih ceix duqv Ziouv nyei jiu-baang doix jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv haaix dauh maaih nyei zingh nyeic hnangv haaix se laengz zingh Tin-Hungh, mv baac bun mbuo longc nyungc-nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, bun maaih hnyouv hnamv mienh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, jangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx dorh mbuo, bun mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu nyei hnamv liuz, za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, dongh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv duqv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc hnangv haaix nor maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh fai Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maiv gunv yie mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih gorngv ganh nyungc waac, haih zoux ziex nyungc maaih ziex nyungc zingh nyeic longx haic nyei, mv baac maiv zic zinh aqv, weic zuqc maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Maiv gunv a'hneiv tengx mienh maaih hnyouv jangv, fai haih siev ganh nyei maengc weic ganh dauh, mv baac se gorngv maiv hnamv mienh nor, ziouc maiv haih tengx mbuo duqv longx. Mbuo zoux nyei yaac za'gengh maiv haih tengx duqv, haih ceix Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv aac, tov Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang duqv ceix faaux yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, duqv ceix faaux yiem Ging-Sou nyei zien leiz, bun norm-norm jiu-baang longc Ziouv nyei zingh nyeic ceix Ziouv nyei jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei longc Ziouv bun nyei zingh nyeic weic fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang, liuz buangv nzengc Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mborqv jienv yiem naaiv 13 zaang da'4 yiemc mingh orqc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn, shalom. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziang maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoz sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz, maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoz sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz, maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.